Hau bolon di do hau toras, sialom sudah hitam madok horas. Di sonro do kami punguan na poso na marlas ne roha. La mga dovi gokon do jauh-jauh muna. Asa songon na ni upasa do honon nami. Anak kon na gabi para maun, na boru si pahutaon. Gokon muna si pai maun, jauh-jauh muna si aluson. Tangat do botohon ujung nai jari-jari. Jari-jari 10, jari-jari i marsi gajang-gajangi. Hata do sido honon, jumulo hami marsatabi. Mangido gomos hami tuhamu, mangaju diakana hurang lobi. Asa arian ma emeni purpur bahen na duri lau makirap. Saya dilehon ma dihita gajang ni umur. Saya saut ma nasa sakap. Molotung pehita na marsakap. Pasaut ma debata na marsangap. Asa mula honon nami ma tortor nami. Dihamu amang pargual pargosi nami. Partarias na malo, partagading na bane. Nanialap manugut pinaulak botari. Paridahan na suksuk, paraek na tonggi. Parroha na labok, parroha panguloy. Asa ser-ser mamula ni tortor, erget mula ni godang. Sise mula ni hata, sukun mula ni uhum. Asa siajur mula-mula, siajur mula ni huta. Mula ni duhut na marlata, mula ni jolma marhosa. Mula ni rumah ijuk, mula ni rumah gorga. Takas do di podon oputa si jolo-jolo tubuh. Asa gabe jolma na marbisuk, jala gabe jolma na marroha. Di baheni amang pargual pargosi nami. Pinatik main na tigor-tigor, makadangi bidang ni juma. Asa uli hami manortor. Joloani jo dohot godang mula-mula. Gabe raja nami gabe.